Falega e ka seua, lauli e se magaia, lauli e se magaia. Mua. Ia o le a tatou alo atu i sauniga ia o le tama ia Pupualii. Tatou faapaia muamua le tuugamau, ia ona lagomau ai lea o lona tino maliu. Ia tatou tatalo. Le Alii e Iesu Keriso, lou taoto i le tuugamau i aso e tolu, na e faapaiaina ai tuugamau o i latou uma o e faatuatua i lau afio. E ui lava ina tanumia o latou tino i le eleele, a o latou faamoemoe latou te mulimuli ia te oe i le toe tuai. Ia mapu filemu lo matou nei uso i totonu o lenei tuugamau, seia e toe faatuina o ia i le ola e faavavau. Auā o oe lava o le toetū ma le ola. Le Alii e Iesu, ia vaai lo matou nei uso i le malamalama o ou fofoga, i le Malo o lo o e afio ai, e faavavau, faavavau lava. Amene. Ua valaauina e le Atua lo tatou nei uso, Pupualii Eusenio, nai lenei olaga. O lea foi ua tatou tuuina lona tino i le eleele na faia ai ia. Na muai toe tu Keriso ma ua tatou iloa, e toe faatuina e ia o tatou tino auagavale, ia faamamaluina faatasi ma ia. O lo ua tatou tuuina atu lo tatou nei uso i le Alii, na te tali leleia o ia ma toe faatuina lona tino i le aso gataaga. O le tali le Alii e faafofoga maia i la matou tatalo. Tatou talosia le uso ua i luma o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le na fetalai mai o au nei o le toetu ma le ola. O le faatuatua mai ia te au, e ui lava ina oti ae ola lava ia. O tagata ola uma o e faatuatua mai ia te au, e le oti lava e oo i le faavavau. Tali. Le Alii e na e tagi i le oti o lau uo Lasalo, ia e faamafanafana mai ia te i matou ua faanoanoa. O la matou olega lea le Alii e ma le faatuatua lava. Le Alii e na e faatuina tagata oti, ia e foaina le ola faavavau lo matou nei uso. O la matou olega lea le Alii e ma le faatuatua lava. Le Alii e faafofoga mai la matou tatalo. Le Alii e na e folafola i le pagota na Salamo, lua te faatasi ma ia i Parataiso, ia faaulufaleina lo matou nei uso i le manuia o le lagi. O la matou olega lea le Alii e ma le faatuatua lava. Le Alii e faafofoga mai la matou tatalo. Sa faataeleina lo matou nei uso i le vai o le baptisoga, ma faauina le suauu o le olataga. Ia e faaofi ia ia te i matou le mafutaga a le Au Paia. O la matou olega lea le Alii e ma le faatuatua lava. Le Alii e faafofoga mai la matou tatalo. Nisi o manaoga ma moomooga mo i tatou, e aemaise foi le tinā ma le fanau ma le aiga faanoanoa, tatou momoli le tatalo na aoao mai e Iesu ia te i tatou. Lo matou Tama i le lagi, ia paia lou suafa, ia oo mai lou Malo, ia faia lou finagalo i le lalolagi pei te matou i le aso nei, a matou meaai o le aso. E faamagalo ia te matou ia matou agasala, pei o le matou foi o le matou faamagalo i latou e auala mai ia te matou. Aua foi ne i taitaiina i matou i le faasoasoga, ae lavea ai matou mai le leaga. Aua e ou le Malo ma le mana, atoa ma le viiga e faavavau lava. Amene. Tatou tatalo. Le Atua e, faapea lava pea oe, e le iu ou tausaga, e le mavae lou alofa mutimutivale. Se i matou saga manatua e puupuu le olaga. O le aso foi e oti ai ua na o lau afio e silafia. Ia taitaiina i matou e lou Agaga Paia i ala o le amiotonu ma le amio Atua i aso uma o matou olaga. Ia matou auauna i lau afio i totonu o mafutaga o lau Ekalesia e faatuatua mausali ma le faamoemoe mautinoa ma le alofa i tagata uma. Matou te ulu atu ai le fiafia o lou Malo e ala iā Keriso lo matou Alii. Amene. Le Alii e, ia e foai atu iā te ia le mapusaga e faavavau, ia susulu foi lou malamalama iā te ia e a le tu, e a le tu lava. Amene. Tupu Alii Senio, o oe o le efuefu, e te toe foi lava i le efuefu. Ia malaga. Tatou pese, tina ia maamia paia. Mala le malaga le tatou Tama, o le faamanuiaga mo tatou, ia faatasi le Alii ma outou. Ia faatasi foi ma lou Faamanuia atu ia te outou le Atua, o le ona le mana uma, le suafa o le Tama, ma le Alo, ma le Agaga Paia. Amene. Na o atu ia outou ma le filemu o Keriso. Le Atua e faafetai. O lea ua faataumuaava le sa o Pumua ma Aiga. A o lea ua faatusaga ai nei le la ma le masina. A o lea o se lamaga ua faatau ai ipu lenei taeao e a le aso. Lea o lenei itula o le aso e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga Akele, e a le nofoa aufaigaluega o lau Ositaulaga a le Atua. Aemaise foi le vasega o le aufaigaluega paia, auauna totofi o le tatou Atua i lenei aso. Latou galuega fai, lea ua silasila matagofo le paia o le aiga nei, ona faapea lea o sa matou tala, faamanuia tele le Atua aua le galuega fai i lenei aso. E faumia sa matou faamatalaga, a ua faavaava le maota lea, ia e faapena ona ulufale i ai le aufaigaluega a le Atua. A se maamuli sau se taimi, ia ona fai lea o sa matou upu mualua. Ia se tala lea ma le agaga faaaloalo tele.